Hojik matam AI matam kri matam si amna dangerous hoy ba ta any information ni jo ai mala chap chana taw ya matam no enjoy na khang ni ko si matam si da always information lab se koi kind skeptical hoy si bhabra si already koi kari taw ya have se apna DIPR channelize ko bi ba ta DIPR Manipur Fact Check Kauba Directorate of Information and Public Relations Government of Manipur ki official Facebook page sama launch tawkre hariba official Facebook page ase Directorate asige conference hall da IPR Secretary Hungyo Warsang na launch tawkibane thauram aduga mari lainana DIPR na paumi singi damakta paikhatliba welfare scheme gi matang da su awareness program pangthokhe thauram aduga mari lainana Secretary Warsang na social media gi tongan ba platform singda Aranba pau sandokpa matamda miyamda chamamnaba kaya thokhali maram asina social media da sandorakpa I pau sing ase achumbani natraga aranbani haibadu verify tawduna miyamgi chamamnaba sing kokhanba ngamnabagi pandamda Facebook page ase hangbane khongthang ase haujiki matam asida yamna maruiba khongthang ama oibana hena mai pakna changsinba ngamnaba media singna support tawbiyo haina so appeal tawki thoramaduga mari leina pangthokiba paumi singge welfare scheme gi awareness program aduda official singna state journalist award Manipur working journalist welfare scheme pension scheme amadi DIPR card holder gi matangda presentation tawduna awareness pike loinana official amasung paumi singge marakta so interaction tawnaduna hana lairamba chamamnaba sing kokhanabagi khudong chaba so pike thoramadu IPR gi director Dr. TH Charanjit mari lainaba official sing amadi journalist sing sarukyakhe Hojik matam AI matam kri matam si amna dangerous hoy ba ta any information ni jo ai mala chap chana taw ya matam no enjoy na khang ni ko si matam si da always information lab se koi kind skeptical hoy si bhabra si already koi kari taw ya have se apna DIPR channelize ko bi ba ta there should be some place where you can authenticate the sources media se ni se itaman authenticate taw ya bra si channel ma se ma have ta asida koi media site se si amna important hoy na koi apna support taw ni da si hojik launch taw wa ne se improvement kari taw ya what are the value addition kari taw ya se na koi mi amri support taw yo se na request taw ni